Зымӕджы дӕргъы стурвос фӕдарын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Афойнадыл хъӕуы сӕмбырд кӕнын холлаг. 11 центнеры ӕрмӕст иу стурӕн бахъӕуы. Ацы хъуыддаджы фермертӕн стыр ӕххуыс у нырыккон техникӕ. Бӕлвырддӕр дӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Сӕрд йӕ тӕмӕны куы бацӕуы, уӕд хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ дысвӕлдӕхтӕй райдайынц холлаг цӕттӕ кӕнын. Ныридӕгӕн республикӕйы холладжы кондадӕн снысан кодтой хуымгӕнды 4000 гектары. Уыцы куыстуӕттӕй иу Ирбис. Ныртӕккӕ уал сцӕттӕ кодтой хос, силос ӕмӕ сенаж. Архайынц нырыккон техникӕ, трактортӕ, комбайнтӕ ӕмӕ уӕзласӕнтӕй. Мӕнӕ ацы бынаты куыстуат кой куы ракӕнӕм, уӕд у домбай йӕ къӕхтыл чи лӕууы, ахӕм куыстуат. Ныридӕгӕн сӕм ис иу 500-600 тонны хос, 2 3000 тонны хъӕмп, 4000 тонны силос, 2000 тоннмӕ хӕстӕг сенаж, минсӕр сӕм фос и, сӕхи фосваг дӕр у, стӕй сын, ӕвӕццӕгӕн, ауӕйгӕнӕваг дӕр уыдзӕн, иннӕ фермертӕн ацы зымӕг чи бахъуаг кӕна, уыдонӕн. Ӕнтыстджын зымӕгуатӕн бахъӕудзӕн холлӕгты алы хуызтӕй 60 тоннӕйӕ фылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕн алы уысм дӕр ахсджиаг у. Рагацау ӕфснайд куы ӕрцӕуой, уӕд гӕнӕн уыдзӕн, цы пайдайаг буаргъӕдтӕ сӕм ис, уыдон бахъахъхъӕнын. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц Рахизфарсы районы специалисттӕ. Ам бацӕттӕ кодтой холлӕгты 32 центнеры. Независимо от того, что сейчас чуть-чуть темпы упали из-за жары, но 75% уже заготовлено корма, те, которые мы планировали заготовить на целый зимний период. Другие районы тоже более-менее, но правобережный район лидирует по заготовке сена и силоса. Алы стурӕн дӕр бацӕттӕ кодтой холладжы фӕйнӕ 11 центнеры. Ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ уый у 4 центнеры фылдӕр. Афтӕмӕй кӕд сӕрды райдиан ӕнтӕф, ӕнӕкъӕвда бонтӕ уыд, уӕддӕр хойраг бацӕттӕ кӕныны гӕнӕнтӕ ис. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ.